Aphrangsi Bhomta Kangthir akardom mate Good Friday akardom kadokave aphan ta pajir-iklo. Pini ke pirthe adang Jisu Khristo aphan kekroi arat atum an Good Friday mate Bhomta Kangthir pusi talon ponlo. Ningkan arjon angbong hithi rui 52 abhomta do. Bonta arni, hithi arui tin abhomta aphan le Bhomta Kangthir pu kipu kali. Bonta pini arni abhomta aphan pi apotsi Bhomta Kangthir pu kipu ma? Lake Jisu Khristo labangso pirthe amonit apap pen kapejokji aphan mate pap heihei kechamji kevardamji aphan thengparpan athak apran kechipi arni lo. Labangso arni aphansi Bhomta Kangthir mate Good Friday pusi pulo. Lapen penang atum pulo, kecheng ako ke Good Friday pu apar tame God's Friday, Arnam abhomta arni pusi kipu. Setame non ilitum kadokave kachinipet ke Good Friday pusi kadokave ta chethan pon. Laso alam jongsi ilitum chethan ami, Bhomta Kangthir mate Bhomta Keme arni katalon nangkok athe, ba katalon athe jongsi langdamlo le pulote, Arnam kechengsi monit atum aphan pinchonglo, pen kapinchong cheng amonit atum amen ke Adam lapen Eve. Alanglitum aphan Arnam Eden abiri alongsi bidamlo. Lapen latum choklem nangne, chodam nangne, duksung nangne pin pensi latum dothaklo pen renglo. Bonta latum akeme akechok akereng me theklongsi arnisi Soitan phirui cheparjansi arloso abang anutpet kedo un ahut Soitan latum aphan chomosoilo. Lapen pulo, nangtum la thengpi athe heihei cholong ma pusi arjulo. Lapen arloso abang pulo, kadokave la bari arlo kedo thengpi an cholong bonta langbong chitim chit kedo thengpi, keme kahingno kachini gyan athengpi ke cholongle. Pen Arnam pulo, kecho arni pen nangtum thivekji. Lasonsi kipu. Si phirui pulo, o, lake cho seta thithedetji. Bonta Arnam chinilo je, labangso thengpi athe kecho arni pen Arnam ason athak amek ingpudangji, lapen keme kehingno kadokave ta chinilapji. Labangso alam chini apotsi Arnam nanglitum aphan cholongle pulo. Lapen labangso thengpi athe kecho arni pen Arnam ason athak cheplangji. Lasi arloso abang alangli gyan kelongji aning hanglo, lapen Arnam ason keplangji aning hang apotsi halabangso thengpi liklo, lapen chodetlo. Lapen alomso aphi apenan, atheke Adam ta vanglo, pen apenan aphan ta labangso thengpi athe pecholo. Thik labangso ahutsi, labangso thengpi athe chodet aphi, arni kangsam apor Arnam Eden abari kephuriji aphan vanglo, lapen Arnam Adam aphan hanglo, nang konatsi dolo? Bonta latum amethang Arnam ahukum patepek, Arnam ahukum kroikre alam chepheresi latum chepatulo. Lapen aphi thakdunlo, netum daksi do. Si Arnam pulo, nangtum ne chori pu athengpi athe chodetlo bo. Lasi latum pulo, o, nang ne kepi ne chorsi arloso abangsi nephan nepechodetlo. Lapen arloso abang aphan ta arjulo, nang labangso thengpi athe pi apotsi chodetlo, lapen nang chor aphan ta chepidetlo. Pen arloso abang thakdunlo, o, nephan phiruisi labangso thengpi athe nepechotoilo. Lasi Arnam ahukum kepatepek pen apot, Arnam chori pu ason kechodet pen apot, Arnam latum aphan aning thilo, lapen aphrang pen kipu mek atengsi, nangtum kecho arni pen thiji. Latum aphan ahirjuno pilo, lapen halabangso arni pen Arnam pen kepathikpi adim Eden abari pen latum aphan plungjuilo. Lapen halabangso arni pen latum karjong akethi lapen ok akethi ta nangplang pangchenglo. Lahelo pirthe athak pap keklo cheng. Arnam amethang arje pen kapinchong amonit atum Arnam ahukum kroi nangji apotlo, Arnam aphan aman pi nangji apotlo, bonta Arnam aphan kekroikre le pen ahukum patepek pen apotsi Arnam pen kan nangkoklo. Lapen halabangso arni pen pirthe athak pap nangklolo lapen karjong kithi pirthe athak vanglo. Lasi Arnam latum aphan aning thilo lapen phlungjui aphi ako Arnam monit aphan akanghon pen kangjinso dokok apotsi ko labangso monit atum aphan kithi pen kapejokji, mate pap pen ako kapejok thuji aphan alangli kejok atovar ako alangli ri thulo. Pen labangso ateng pensi alangli kachinghon-nei asopo Hemphu Jisu Khristo aphan pirthe athak nangtoilo. Jisu Khristo pirthe kevang ke kerengji aphan kali, bonta monit apap alar alangli athok ason cheplangsi saksele pu ason athak alangli monit apap alar apran chipi aphansi pirthe athak vang. Alangli pirthe athak ningkan 33 an dosi alangli monit apap pen kepejokji aphan arnisi hotur atum mate alangli sanghong bong inut Judas Iskariot pen ajok Jisu Khristo aphan alangli hotur atum arideng chojordet asonlo. Lapen alangliphan rup angkleng 30 pensi lardetlo. Lapen alangliphan alangli Gethsemane biri kardom un ahutsi Judas Iskariot atheke alangli ri asanghong bong inut Jisu Khristo aphan kechojorvek abang nangjalinsi alangli hotur atum, priest atum, priest akethe atum Jisu aphan kenepji aphan vanglo. Pen halabangso aningve alangliphan nepponlo. Lapen alangliphan Pilat angno, priest akethe atum angno, Herod angno lasonsi alangliphan angdeng angdeng ingsailo. Pen ingsaidet aphi alangli thang adai avedet abang aphan sitame alangliphan thengparphan athak kapathiji aphansi la rat atum alangliphan hanglo, hanglo, lapen Pilat sitame thengparphan athak kapathiji aphan ahukum thuplotlo. Lasi Jisu Khristo alangliphan, Jisu Khristo aphan ha Calvary anglong atheke phubongkok alongri along pondetlo, amethangsi kardikpik athengparpan mate cross cheparphang ponsi alangliphan ha Calvary anglong athaksi alangliphan thengparpan athak saklo. Lapen halabangso ahut bhomta arni alangliphan baji 3 apor ahutsi alangli choktanglo alamthe ningjedet aphi alangli kadokave pirthe monit apap alar alangli apran chepilo. Lake dak Haso Kangthir along kipu ason athak, Ibri angdengpi 9 angdengso 22 along kipu, vi pebu bete pap kadiya ave. Monit atum kechengsi pen Arnam ahukum patepek pen apot Arnam aning kithi angbongsi donanglo, lapen kithi pirthe athak vanglo, labangso kithi pen mate labangso pap pen kepakakji aphan ke kangthir avi, atheke Arnam aso avi buvek nangji. Arnam aso avi mate kangthir avi pen pete labangso pap cham un-e. Marat api avi pen mate biphak vo avi pen ke monit apap pekak un-e. Lasi pap kavepin abang kangthirjir avi pensi monit apap cham unchot. Lasi laso ajoinesi Jisu Khristo pini arni ason athak ningkan 2000 sose aphrang bhomta arnisi alangli monit apap ajoine alangli pran chepilo. Lapen labangso apran kechepi arni aphansi bhomta kangthir mate bhomta keme arni pusi pini arni anta labangso arni aphan pudamlo. Lasi kachinghon donmarli atum, pini pirthe adang Jisu Khristo aphan kekroi arat atum an 100 AD mate 100 CE Common Era ahut pensi Good Friday nangtalon bomlo. Lapen pini arni anta me pirthe monit apap pen kepejokji aphan Jisu Khristo thengparpan athak kithi arni aphansi bhomta kangthir mate Good Friday pusi Jisu Khristo aphan kekroi arat atum an talondunlo. Lahelo bhomta kangthir pu alamthe kevang. Kardom.